Mirabuna enchira eyemo yogosira abalemi hanene abubale abangina n'abasobati abagenze koba bagwetoma eliyo kubeka emiroberi kwagenda lyo bugima bwabo ase obolemi nigo bono ekyombe ekemoge International Solidarity Foundation kinara kobe kwaligania omuroberi obokwenana amaigure gukia asabangina bwo eliyo banyale koba bagwesira goetera chinjira baranyale koba bagokinia ligesa ase obolemi obwo bwabo no moyega nyara bwo koba kwaliganirwa asensemo ya ekerube yego toke ward ya Kemera imeye bunge ya Kitutu Masaba gaukwana kurwa somo yego yo nigo omo director bwa ekyombe ekyo Debora Nyambade nyara ko bagotebanga wetera gusira abangina se obolemi nenchira yemo baranyara ko bagotumye lyo kwene kinga abanyara ko bagokiania chisegi chigenga ekyo kira chikobo kwene kiabuna abangina abanyara ko bagwetenera elyo kwenyorera engere yabo ya kiralitiko. Vingi mwata magana soko fresh ne etere moyo ko abalemiri baga igi yali okosoma rwasobo bisaba agriculture n'ekinsula gocha n'abandi banyoreri bagari yali okubora emimea irange nabarobu na beti kigo kirange nabarobu asenjire moyo kwegendere kiko nakogenda na kigo chenje rero kare abante bakarwani uchinkuru bande bayitu baseri kuruyo basibizi abandi bakoraso ona segiye kigo nako chenje lakini korukale china koruto chake gasi ya itomna International Solidarity Foundation yake ile kwa chake pekera mutsechi arengo over 8000 tokoligere libono iga 13% reduction ya siku 8000 na bekara around 6000 ine na mbele sana yogo care weeks tagita abantu betero ni rastinka asokonyora comment na lisegi kirake tisegi chigo ke mwanya gitinge ya bire kana sisi kwa kuja kondanga gasinziyo tigasi sikuzi ya mawomba wetuma tunabona itokorosi ya moba kwa nia twanyora sipese bado kwanyora kwa wote no ene yanga no ene bagira ya nyumba wakora tisenti yanga Kuya teno linga ekera tu arose binde bina wata kanyana altu ali